Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wahdaniyat artinya asa zatnya dan asa sifatnya dan asa fi'ilnya. Maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Qul huwallahu ahad. Artinya katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang esa. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap suatu kejadian. Salah. Sing haja. Ibnu Betagur salah nih ya. Jadi sebuting sifat itu kadang-kadang sekali pengajian cukup ada. Ada nang 2 kali melelehan gitu. Jadi kada apa-apa kita buliki pulang minggu tadi sudah jadi baca wahdaniyat gitu nah maka bulik ke wahdaniyat pulang. Nah itu. Sabujurannya memang para saulun tadi minggu tadi rasa tuntung sudah kayak itu aturannya dulu kayaknya minggu kayaknya pulang kita ke kudrat pulang kayak itu. Dan cuma ternyata ada yang perlu lagi kita bicarakan kayak itu. Supaya memantapakan kayak itu. Nah jadi kada apa-apa kita mau ulang. Jadi kesimpulan daripada nang minggu tadi adalah bahwasanya wahdaniyat ini memang salah satu daripada sifat nang paling penting daripada ilmu tauhid untuk kita pahami. Karena tujuan daripada tauhid itu adalah mengesahkan Allah. Nah pelajaran keesaan Allah Ta'ala itu ya wahdaniyat ini nah artinya esa. Lawanannya itu adalah syirik, ngarannya menyekutukan Allah. Itu dosa nang paling besar. Nah lalu esaknya Allah Ta'ala itu pada zatnya, pada sifatnya, pada fi'ilnya, itu penjelasannya. Nah lalu secara prakteknya, amaliyahnya itu yang penting syariat itu kita laksanakan, kita bujurakan. Artinya nang disuruh Allah digawi, nang dijauhi nang dilarang Allah dijauhi, kayak itu kalau lah. Nah cuma ketambahannya di waktu kita mengerjakan nang disuruh oleh Allah, kenapa apakah sambayang misalnya atau membaca Quran misalnya, baik nang wajib nang sunat itu ingat kita bahwa kita kalau mengerjakan suruhan Allah itu semata-mata dengan pertolongan Allah. Nah itu arti amaliyah nang di sini. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap suatu kejadian, itu maksudnya. Nah kayak itu juga karena bila ini kita kawa menjauhi maksiat, kawa menjauhi nang dilarang Allah, ada nang haram lah, lalu kita berjauh, kada kita gawi. Nah menjauhi nang haram itu nah jadi kawa tuh itu karena Allah nang menolongi kita. Itu arti memandang perbuatan Allah. Nang kita berjauhnya atau bukan kita, sebujurnya cuma Allah nang menolongi, Allah nang menggerakkan mendiamakan kita, lalu kawa
menjauhi. Itu arti daripada la haula wala quwata illa billah. Jadi kalau tafsirnya la haula an maksiatillah wala quwata ala taatillah illa bi'aunillah. Tidak ada daya, kalau biasa orang mengartikan itulah la haula, itu tiada ada daya. Arti al-haul asalnya itu berpaling, kada kawa berpaling daripada maksiat Allah. Jadi kawa berpaling itu karena pertolongan Allah maksudnya. Wala quwata ala taatillah, tidak ada kekuatan atas mengerjakan taat kepada Allah illa bi'aunillah, kecuali dengan pertolongan Allah. Nah itu artinya jadi kawa menjauhi maksiat tadi karena pertolongan Allah, kawa mengerjakan taat tadi karena pertolongan Allah. Jadi lalu syariat bujur ngarannya hakikat bujur. Nah itulah nang sampurna. Jadi syariatnya tadi tetap aja nang disuruh digawi, tetap aja nang dilarang dijauhi. Cuma kada aku nang kawa manggawi, amun kada Allah nang manolongi kada kawa. Karena nang baisian PL Allah Ta'ala, itu arti wahdaniyat di dalam af'al toh menafiakan kam munfasil ngarannya, artinya saikung meja nang ada baisian perbuatan pada hakikatnya. Jadi maksud baisian perbuatan tadi yaitu menggarakakan mendiamakan kita. Tapi dicucukakan syariat dahulu. Jadi makanya di dalam Al-Quran itu iyyaka na'budu dahulu hanyar wa iyyaka nasta'in. Jadi arti iyyaka na'budu beribadat karena Allah semata-mata, hanya kepada Engkau kami menyembah. Yang artinya beribadat karena Allah semata-mata, ikhlas beribadatnya. Cuma itu kada cukup, ditambah lagi wa iyyaka nasta'in, hanya Engkau nang menolongi. Jadi kawa beribadat tadi. Arti ibadat itu ya manggawi nang disuruh, menjauhi nang dilarang. Bila tak kumpul dua macam ini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itulah nang disebut siratal mustaqim, jalan nang lurus, jalannya orang-orang nang dapat nikmat daripada Allah, siratal ladzina an'amta alaihim. Nah jadi sebenarnya biris saja sudah tuntung aja sudah pembicaraan wahdaniyat itu nang penting. Adapun gawian-gawian kita tadi selama kada bertentangan lawan syariat, ada nang orang kada paham lalu disalahkan orang, seperti misalnya bertawassul, misalnya ada berdoa, ada lagi berkiawan wali-wali Allah Ta'ala misalnya ada nang memadahkan syirik, biar aja itu marganya kada paham benar aja, hanya kada tahu benar aja. Padahal orang ada dasarnya barataan guru-guru kita di antaranya dasarnya itu misalnya di Quran wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, disuruh aja antara kita saling bertolong-tolongan papadaan kita tuh kada apa-apa. Baik lawan kawan kah atau nang kada tapi bakawan kah minta tolongnya cuma karena nang penting tahu kita bahwa sebenarnya dibalik daripada manusia itu nang manggarakakan mandiamakan Allah juga, zahirnya benar aja kita minta tolongnya model kayak garing datang ke dokter misalnya minta tolongi ubatiakan, atau tasaliho datang ke urutan minta bujurakan, itu zahirnya benarnya padahal nang manggarakakan mandiamakan nang mewarasakan barataan Allah tahu aja itu ngarannya menjalani syariat zahir kada apa-apa itu. Asal jangan bertentangan lawan syariat kada minta tolong nang kada dibariakan, misal lawan jin kafir misalnya kada usah. Ada lawan wali-wali Allah Ta'ala tadi memang diberi Allah mereka itu kelebihan seperti karamat ngarannya lalu kita minta tolongi lawan mereka itu ketika kesulitan, lalu bakiau misalnya lawan Syekh Saman, lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, atau lawan guru kita seorang itu kada apa-apa, itu boleh aja. Wabtaghu ilaihil wasilah. Nah lalu kenapa maka hari ini dibeli pulang? Namun sudah tuntung aja tadi Nah itu ulun kira tuntung sekalinya ada nang parluk lagi dibicarakan. Imba ulun bulik ke rumah minggu tadi tuntung pengajian di sana, bulik ke rumah tuntung sudah tugas menyampaikan nang parlu disampaikan kata.
Nah, lalu macam-macamnya di rumah nih, minum, kami ada tamu, diterima tamu ya kalau lah. Mbak itu ulun turun jenguk ke kawanan ke apa ngaranna nih, ke sekretariat tah. Nah, apa pamulaan bebay ulun masuk tah. Sekalinya ada kakawanan mendengarkan rekaman di HP. Untuk kisahnya tuh ada aja tuh orangnya tuh ada di situ tuh. Ya mendengarkan di HP. Napa jalan mendengarkan nih ada aja pengajian di lain. Nah, kebetulan babnya pas lawan nang ulun bicara akan tadi tah. Nah, artinya masalah tauhid nang dibicarakannya. Cuma pinanya tinggi pembicaraannya nah. Jadi mendengar bang jalan mendengar. Paham ulun nah saudara, oh nah kayak itu kah judulnya nah. Walaupun waktu di situ tadi ulun kada jelas lagi tuh nih kitab napa nang dibaca orang nih lain pada sifat 20 kayak nah. Cuma sudah sampai ke rumah hanya ulun kagenangan bisa kitab anu nih ulun pariksa sekalinya pas juga ada kitabnya kita. Sapasal daulat lah sabuteng daulat ini parlo ulun penjelasan sabujurannya kayak itu. Imba itu kada lawas pulang ujar bini ulun naik ke rumah ulun boleh kayak ke rumah sampai ke rumah ada SMS abainya aja baca akan pang ulun bela nya kada bawa kacamata nih kada tapi kawan baca akan namun ya kurang lebih isinya kayak itu. Apabila masih ada nang menggerakkan dan ada nang digerakkan itu berarti masih kedua itu belum tauhid lagi ya isinya kurang lebih kayak itulah. Kurang lebih kayak itu. Nah iya nih jualan berarti aja nih babnya nih. Wah dan niat juga berarti lagi nih urusannya nih. Jadi artinya bila ini nangaran tauhid tok ada lagi saikong ngerti tauhid tuh bila ada nang menggerakkan, ada nang digerakkan, ada nang menyembah, ada nang disambah, itu dua lagi itu belum tuntung lagi artinya tauhid. Nah itu isinya. Sudah dua, sudah aja jalan kada usah dibelasi jalan kayak tolong binolon biarakannya jalan kayak itu aja tah. Habis saya sudah dah. Kemudian beberapa hari kemudian pulang masih minggu ini tadi aja atau mungkin tepatnya tadi hari Kamis tadi lah. Ada kawan pulang menjurungi fotokopiannya aja Bang. Daripada majelis ulama kandangan. Iya ada fotokopian. Nang dibagi-bagi lah lawan guru-guru lah kayak itu tah dibagi-bagi. Ya judulnya tadi isinya kok kurang lebih nang kayak itu tadi juga atau cuma judulnya tuh kada tapi nyaman Bang didengar dah. Ajaran-ajaran sesat ya bacaannya kayak itu Bang dari majelis ulama nah kayak itu. Nah lalu kayaknya cagar ada tuh acara ulama pulang tah ya sapasal pulang. Itu lalu nih berpikir-pikir aja pulang nih nah kayak apa nih parlo dibicarakan nang kayak ini kadang sebajarnya ulun tuh hendak nang ada di kitabnya aja kita pelajari imanya paham diamalkan habis saya sudah dari itu tah orang lain nyatakan nah orang situ hendak nunggu kayak apa kah dah terserah orang aja. Cuma ulun kagenangan juga pulang telah nang dahulu nih tabulik nih timbulan pulang di pikiran nih kagenangan macam-macam mana. Ya diantaranya bahan ada nang hilang ke rumah kayak itu tuh ada nang dibawa kabar kayak itu ada nang membawa kaset memutarakan biasa juga ada nang malah membawai lawan ulun bawa hilang untuk membawa mengaji ke lain pulang menambahi supaya menyampurnakan ilmu nah artinya parlopian jauh empat mengaji ke situ aja nah panang dibaca jalan kitabnya ini aja ya, sudah aja jalan kayak akhirnya ada bisian guru jalan jadi kadawani lagi menambahi itu zaman dahulu tuh kayak itu tuh sampai kata-katanya tuh inya pas saja aja inya bila inya kada dapat jam makan Jibril aja kada dapat ilmu nang kata itu hujung sampai kayak itu dia dapat ulun cuma ulun kada sarik juga kada sudah ya gitu sudah ada nang menelpon lawan ulun memboi caka umpat mengaji ka anu pangpian ya supaya sampurna kayak itu nah ada nah, cuma ya sudah ya terima kasih ulun dibawa nah karena berpikir-pikir aja dulu kayak itu ya terakhir semalam waktu kita di Taniran kalau semalam lah alhamdulillah tuh ada ulun hanya pertemuan juga guru kablan ngaran sidin bahasa pupuk lawan guru terus aku sekali lawan guru penceramahnya semalam dah nya ulun sing aja berapa tahun kakari ulun aja ulun ceramah di Taniran bilanya haulan nah jadi bapak ada juga kada usaha aku lagi ulun siapa-siapa aku banyak aja tuan guru nang lain nah apalagi tadi takana bagian kami nang badahulu malam Sabtu kan banaset tuh jadi ulun jangan ada tugas apa-apa lagi aku hari Sabtu insyaallah hadir aja ya
Cuma ternyata semalam diantaranya tuh pulang timbul pulang aganan pulang ulun diantara panggir buru padlan semalam tah nang mana tulak kata niran mendengar tah disuruh mengaji jadi kan masalah fadilat ilmu aja nah suruh mengaji kedahakun biasanya nggak itu dipadahakan kulit benar aja ya jadi lalu jadi amunnya durian minta coba kulit napa habat sih dan jadi tampuyak benar aja dah lelah nyambat kayak teman-temannya kayak itu ilmu sabuko tuh aja sih dan nah jadi berdasarkan itu tadi terlalu jalan parlo nih kita membicarakan nih karena sekalinya kayak itu nang ulun kada perhatiakan kada tah selain daripada mengaji di sini kan mungkin pian bisa juga pulang karena di lain tuh mengaji kalain juga di kampung masing-masing nah kayak apa itu kisahnya tuh mengaji kalain tadi apalagi nang bacaannya itu lebih tinggi kayak itu ilmunya itu kitabnya itu daripada sifat 20 nang dibaca di sini. Atau lebih tepatnya itu disebut itu istilahnya mengaji ilmu makrifat kayak itu telah di antara kitabnya nang ulun perhatiakan itu nampina banyak paling banyak dibacakan orang itu ngarannya kitab Durun Nafis itu telah itu banyak kok jadi cuma ulun tadi kada mau urusnya kayak itu asalnya nih kada mau urusnya cuma ulun anggap hari ini perlu ulun bepandir kayak itu telah jadi nang kita bicara akan ini adalah nang kita baca di sini nih, termasuk sifat 20-nya, termasuk aja tapinya juga fikihnya, nang bangaran apa, parukunan, kemudian tasawufnya, penawar hati, nah ini ngarannya ilmu syariat. Lah ketitiganya tuh ilmu syariat. Atau kalau istilahnya Imam Ghazali itu ilmu muamalah. Yaitu ilmu gasan dipakai, gasan diamalkan kayak itu. Nang kayak itu Allah. Adapun nang tadi ilmu nang tinggi-tinggi tadi itu ngarannya ilmu hakikat. Kayak itu adalah ilmu hakikat ngarannya. Nah, ilmu hakikat itu secara umum tuh memang bujur ada. Bahkan ilmu hakikat itu adalah buah daripada ilmu syariat. Gitu. Jadi pertama syariat dahulu. Gasan apa belajar ilmu syariat tadi? Gasan dipakai, gasan diamalkan. Nah, memakainya nih, mengamalkannya. Itu ada nang biasa-biasa aja mengamalkannya, ada nang cara khusus. Nah, ada cara biasa, ada cara khusus. Nah, cara biasanya ya kayak kita ada detak wayah rajin digawe ibadat wayah kuler melihat TV aja kayak tah. Tapi kayaknya ada orang nang cara khusus itu disebut dengan mujahadah dan riyadhah. Atau bahasa kita aja bahimat, memakainya tuh beribadatnya bahimat. Suluk ngarannya tuh jalannya tah. Nah, itu nangaran orang suluk tadi itulah nang disebut dengan tarikat. Jadi arti tarikat kayak itu aja lah atau definisinya tarikat itu mengamalkan ilmu syariat tapi bahimat. Satu ikhlas pulang tuh menjelas tak nyata benar ikhlas tak ditambah lagi dibimbing oleh guru nang ahli. Nah, guru nang ahlinya itu yaitu biasa disebut dengan syekh atau murabbi atau mursyid. Nah, apabila sudah orang menjalani tarekat itu, maka kayaknya diberi Allah ilmu, dibuka akan Allah dada, lalu mendapatkan ilmu nang disebut tadi dengan ilmu hakikat. Nah, jadi makanya wali-wali Allah Ta'ala itu seperti Syekh Saman misalnya amun kita membaca manaqib Sidin adalah beliau seorang ahli syariat dan tarekat dan hakikat. Tuntung ngarannya sudah jadi syariatnya sudah, alim sudah. Nah, bahkan pulang kan bertingkat-tingkat pintangan syariat nih kealiman seseorang nih ada nang sakadar nang dasar aja, ada nang menengah, ada nang tinggi kayak itu atau nangaran ilmu luas nih. Nah, lalu tarikatnya kayak itu juga pulang ada berisian guru murabbi mursyid sidin ngarannya Said Mustafa Al-Bakri. Nah, itu nang membimbing sidin sampai sidin jadi wali Allah Ta'ala menjadi
murabi mursyid juga dapat hakikat tadi. Nah, orang yang memiliki ilmu hakikat ini disebut juga dengan arif, atau disebut arif billah, atau kadang-kadang bisa juga disebut ulama batin. Adapun orang yang ahli ilmu syariat itu disebut ulama zahir ngarannya. Artinya nang biasalah dipelajari berkitab, belajar lawan guru. Nah, adapun nang ilmu batin itu Allah nang memberi. Nah, dalilnya kalau di dalam Al-Qur'an, ittaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, niscaya Allah akan memberikan kamu ilmu. Nah, ya biasa juga ilmu hakikat itu disebut mukasyafah ngarannya menurut Imam Ghazali. Kadang-kadang disebut ilmu laduni ngarannya, macam-macam istilahnya dah. Nah, lalu sebahagian daripada ulama-ulama nang ahli hakikat tadi, sebahagian daripada ulama nang sudah sampai tingkatan ahli hakikat tadi, atau wali-wali Allah, atau para arif billah tadi, mereka itu mengarang kitab nang isinya sebahagian daripada ilmu-ilmu hakikat tadi. Jadi lalu kitab itu ada dua macam, ada kitab ilmu syariat ngarannya, ada kitab ilmu hakikat ngarannya. Nah, lalu kan nang tadi nih kisah orang belajar ilmu hakikat tadi tah, ya lah imbat untung misalnya tadi belajar ilmu syariat kayak apa garang hukumnya tah. Jawabannya menurut ulun itu boleh aja, tetapi minimal tuh ada dua macam yang perlu diperhatikan. Pertama, gurunya harus ahlinya, ya lah. Kemudian nang kedua, seorangnya ini pulang memang tuntung dahulu nang di bawah-bawah. Nah, ilmu syariatnya bujur, sudah ma'amalakannya, tarikatnya bujur. Nah, sambil berjalan itu sambil dilajari oleh gurunya, dikisahkan tak ini nang sedang dilihat, ini nang dialami. Nah, itu boleh aja. Cuma di dalam kenyataan nih kada kayak itu aja, ada tuh nang kada berhak belajar lagi sudah umpat belajar. Bahkan ada nang kada berhak untuk mengajar ini, merasa sanggup mengajar, umpat mengajar. Lalu timbullah tadi istilah ajaran sesat tadi tah. Jadi asal ilmunya bujur aja kayak itu tah. Asal ilmunya itu bujur aja. Nangaran ilmu hakikat tuh bujur itu, bahkan itulah ilmunya wali-wali Allah. Dan cuman nang jadi sampai ada majelis ulama tadi memadahkan sesat tadi kenapa? Inya nang kebanyakannya itu adalah orang-orang nang kada ahlinya. Jadi amunnya kita bagi manusia inilah di dalam urusan ilmu itu tak bagi tiga. Kita bagi tiga aja dulu inilah. Nang pertama ngarannya orang awam. Ya kalau lah artinya ya nang kayak kita nah, kada bisa membaca kitab juga, kada tahu apa-apa juga. Lalu ada orang nang bisa membaca kitab, tahu nang ngaran sifat 20 ahli, sifat 20 ahli fikih, ahli tasawuf tadata. Mereka ini alim bujur-bujur di bidang ini, mereka ini disebut ulama. Tetapi kadang-kadang disebut juga ulama zahir ngarannya atau ahli ilmu syariat. Lalu karena sebahagian daripada ulama itu lalu inya pulang kada puas sampai di situ tah, walaupun tuh tinggi sudah derajatnya ulama tuh tinggi, cuma ada nang cita-citanya tergantung cita-cita kayak sekolah juga. Ada nang tamat SD puas sudah kada hendak lagi sekolah, aku hakon balaki jadan kayak tah. Tapi ada nang hendak sampai tamat SMA dahulu tamat aliyah, ada nang kada puas sudah aliyah tuh nya hendak kuliah pulang kayak itulah seterusnya tah. Model ilmu zahir kayak itu juga masalah nang ilmu agama nah. Jadi sudah ulama tadi tuh alim besar sudah adanya nang kada posnya hendak lagi ilmu nang lebih tinggi lagi. Nah, ianya mencari guru nang ahli hakikat tadi. Nah, jadi contohnya aja sebagai contoh Datuk Kalampayan misalnya lah, itu sidin sudah alim besar ilmu syariatnya, ulama zahir nih ahli karena mengaji selama 30 tahun kurang lebih di Makkah dan Madinah. Dan cuma sidin kada puas lawan itu tuh hendak pulang menyempurnakan ilmu batinnya ini. Nah, lalu mengaji pulang lawan Syekh Saman. Nah, karena Syekh Saman ini seorang murabi mursyid tadi, wali Allah Ta'ala nang ahli syariat, tarikat dan hakikat tadi. Nah, datang kepada ahlinya lalu dibimbing. Kan jadi mengaji ilmu hakikat kalau nih lawan mengamalkan tarikat nang ianya dah. Nah, lalu sampai sidin tabuka juga hijab tadi, dapat juga ilmu hakikat tadi, jadi wali Allah Ta'ala juga. Nah, kayak itu walaupun karena
ilmu nang ini disembunyikan sidin imbah bulik ka Banuanto ia mengarang kitab fikih Sabilal Muhtadin ya kalau lah melajari orang kayak kita biasa aja juga. Dan itu kada dilajarkan secara umum. Mungkin karena sidin ada membimbing tuh, terutama anak sidin, cucu sidin, karena dibimbing sidin tarikatnya sampai kepada hakikatnya. Ya banyak anak sidin, cucu sidin nang jadi wali-wali Allah juga tak kada kehitungan lagi tak. Bahkan amun sejarahnya seluruh anak Datu Kalampayan itu ahli hakikat. Seluruh cucu Datu Kalampayan itu ahli hakikat. Sampai ke cucu dibimbing sidin lah. Nang bapalih itu buyut sapalih wali sapalih kada. Kalau anak wali berataan, cucu wali berataan, itu hebatnya Datu Kalampayan lah. Nah lalu diantara nang salah orang awam nah. Misal orang awam aturannya kita nang awam ini nampak nang bujur aja dulu balau sebelum pandir nang salahnya. Kita nang awam ini mengajinya itu ilmu syariat dahulu tahapannya kayak itu. Datangi orang nang alim nang ahli sifat 20 nang ahli parokunan tadi nang bisa membaca akan panawar hati kah hidayatus salikin kah belajar ke situ. Gasan apa? Gasan dipakai supaya bujur syariat. Arti syariat tadi tahu kita napa apa nang disuruh Allah, napa apa nang dilarang Allah. 3 macam suruhan nang berdasarkan akidah itu suruhan dah. Larangannya ada juga artinya nang kayak apa nang ahlu sunnah wal jamaah akidahnya itu nang disuruh, nang kayak apa nang bid'ah itu nang dilarang supaya jangan diyakini. Fikih kena kayak itu juga pulang arti fikih itu zahir sebenarnya tuh amalan nang di awak nang disuruh napa apa supaya digawi, nang dilarang napa apa nang ngaran maksiat supaya dijauhi. Kena hanya berpindah ke hati pulang nang ngaran akhlak nang disuruh dilarang juga pulang. Itu tugas kita. Kemudian terhadap ulama-ulama batin, terhadap para arifin ngarannya zamannya nih orang arif billah nih, atau terhadap wali-wali Allah itu nang penting yaitu apanya hendak dirinciakan. Yang pertama tasdik. Arti tasdik itu percaya kita bahwa mereka itu ilmunya sempurna, makrifatnya sempurna walau ilmu kita kada sampai. Jadi seandainya kita ada mendengar perkataan mereka, ada melihat kelakuan mereka nang bertentangan lawan ilmu kita, jangan diitirat napa-apa. Kayak itu aja pelajarannya entah. Jangan kita mengikir artinya ilmunya tinggi pada aku kada sampai ke situ dan aku kada disuruh menuruti kayak itu juga. Jadi walau kadang-kadang misalnya ada nang secara zahir kelakuan mereka atau perkataan mereka bertentangan lawan ilmu kita, menurut ilmu kita salah, cuma sebenarnya bukan salah, ilmu kita kada sampai. Itu arti tasdik. Kemudian yang penting lagi mahabbah pulang. Arti mahabbah itu cinta. Jadi kita cinta lawan wali-wali Allah, itu aja tugas kita orang awam. Alhamdulillah. Rahmat turun. Nah lalu misal ada orang awam lagi nang ilmu syariat belum paham lagi, lalu inya umpat mengaji ilmu hakikat belaluan, kira-kira bujura salah kah? Jawabannya salah. Ketinggian kayak itu tak ketinggian belajar kayak itu seorang nang ilmu syariat aja belum alim lagi, kedudukan masih di awam, kedudukan ke masih orang awam ngarannya, maka belajar pelajaran orang nang seharusnya nang belajar itu orang nang sudah ahli syariat. Seorang belum ahlinya lagi, di situ sudah kesalah. Kemudian ada nang lebih salah lagi, seorang masih awam lalu mengajar ilmu hakikat ini, parasa bisa. Nah ini makinnya salahnya.
ini nangaran sesat tadah, sesat dan menyesatkan. Karena seorang kada ahlinya tetapi mengira diri ahlinya, padahal kedudukan seorang di awam. Nang awam ini malah jari ilmu syariat gin kada usah, nang bujur mengaji aja lagi, apalagi malah jari ilmu hakikat kayak itu aturannya dah. Nah cuma karena kita ini pulang permasalahannya nih, kita ini kan kisahnya tadi orang awam, ketika ada orang maajar kita kada tahu menangguh nang maajar nih alimah kadakah ini secara ilmu syariat inya nih alimah kadakah, apalagi ilmu hakikat kita masuk ahlinya kadakah, kita nih kada kau menangguh. Inya kada tahu orang alim kecuali orang alim juga, kada tahu wali kecuali wali juga, kada tahu permata kecuali bubuhan ahli permata juga. Amun nang kada ahlinya nih iya kayaknya bisa dibunguli orang. Najar orang hendakan nukar berlian murah 100.000 aja 4 karat. Coba lihat cahayanya berkilau, sekalinya kaca bener aja ditatak orang, dibunguli orang ngarannya hilang duit. Cuma amunnya hilang duit tadi kok kurang lebih itulah insya Allah kada hilang bujur juga kayaknya di akhiratnya bayar aja. Ini menipu kita bangnya kalau kita kada tahu. Jadi biasa aja tuh, biar aja amun kita dibunguli orang urusan dunia nih kada apa-apa, ini kayaknya di akhirat bayar, jadi boleh jadi untung kita. Jatanya nang 100.000 tadi kita ulanjakan jadi tahi bener aja. Gara-gara ditipu orang jadinya terpaksa menyurungi pahala di akhirat. Untung mendapat pahala, jadi anggap bersedekah. Nah, nang berbahaya ini nang ilmu agama ini nang ilmu agama nih kita dilajari orang. Kita kira bujur ini, sangkan kita orangnya alim. Padahal sekalinya luput nang dilajarakan dan kita kada tahu. Lalu kita tahu umpat salah, dan ini kada kalau kita beralasan karena di sisi Allah, jadi ini nang ulun perlu disampaikan lah. Kada kau ya Allah ulun kada tahu kong kada salah aja, jadi ulun umpati di situ nang kita nih beisian mantah disuruh bali lihat, diberi Allah talinga disuruh berdengar, diberi batis disuruh berjalan. Jangan berenang di benua aja. Ini nang berenang di benua aja nih kata orang berjalan, ya datang tadi orang manakah janggut pina panjang atau surban pina ganal tuh sangan iya. Coba rajin berjalan berdengar karena kau melihat kah, kau menangguh. Diberi Allah Ta'ala otak doh, berpikir dahulu ditimbang-timbang dahulu. Jadi contohnya tadi nangaran arif billah tadi tuh, nangaran ahli hakikat tuh, Syekh Saman misalnya tuh, kayak apa garang perjalanan hidup kurang. Anak tahu datu alam bayan dadah kayak apa kisahnya hidup sidin. Nah nang kakak itu maka dituruti dah. Ada nang pina kada tahu asal usulnya kada tahu, kita aturunannya kada tahu, mengajinya di mana kada tahu. Nang ada hingga mampahawai orang aja itu kada apa-apa anu ikune nang hebat. Itu tuh nang hati-hati kita dah kalau pina ya bahasa orang bahari kalau pina diwawaluhi orang itu ulun ini kagak nangan pulang bahasa itu tah kalau pina diwawaluhi orang bener aja. Nah bagaimana arti diwawaluhi tadi tah kuning inya kada tahu lagi nangaran amas kenapa kada tahu amas kayak itu. Nah jadi barang lain apakah kayu kada dikulai orang lawan waloh tadi tah padahal kan orang amasnya amas di orang tukari. Nah tukari hakon sekalinya kayu bener aja indah hilang walohnya tadi tah atau batu dikulai orang lawan asal kuning sangkan amas kayak tah. Ngambilnya bisa bakamir, bisa baca ramah, bina kitab juga sangkan iya ahli ma'rifat. Lalu seorang umpat mengaji. Nah di situ tadi nang bisa tersalah tah. Jadi kesimpulan ulun kayak itu lah, mengaji ilmu ma'rifat itu atau ilmu ma'rifat itu ilmu nang kada tersalah kayak tah. Cuma nang bisa salah tuh nang membaca akan aja, ada nang ahlinya, ada nang kada. Jadi tinggal pasangnya apa hati-hati kayak itu aja dah, hati-hati jangan sampai kayaknya kita tersalah mencari guru lalu nang dilajarakannya kada kayak itu nang bujur padahal itu salah, itu
selain gurunya sesat menyesatakan dan itu celaka, seorang pun tak umpat celaka juga kada kawa kita menuyuk kesalahannya tuh lawan si guru tadi, walau kayaknya siksanya si guru tadi nang berat benar dah, karena dua kali pangsalahnya, pertama sesat, kedua menyesatakan. Cuma dosa sesat kita tuh nah kita seorang tuh nang menyandang, nah itu kayaknya sakitnya dah. Jadi ini dalam rangka nasihat ngaranna. Arti nasihat itu ya nang di dalam hadis ad-dinun nasihah nih, tugas nih memadahi lawan masyarakat, diantaranya tuh iradatul khairil ghair. Jadi ulun sakadar mengingat akan bener aja, hati-hati memilih guru. Ini orangnya syaratnya tadi mesti yang pertama alim zahir dahulu. Makanya tadinya kadang-kadang nang diantara nang salah itu, nah ini ilmu zahir ini, ilmu syariat itu inya kada ahli, bahkan bila orang babandir syariat malah dipahawainya. Iya nang ujar guru pablan samalam dipadahkannya itu kulit bener aja, kada usah kita mengaji itu boyo-boyo. Nah di situ tuh itu tanda salah tak. Inya barataan wali-wali Allah Ta'ala itu kada nang kada ahli syariat. Dan bahkan ahli syariatnya tuh kadang-kadang tuh bahkan mungkin kebanyakan itu tabahur ngarannya. Arti tabahur tuh kayak laut ilmu syariatnya, kada nang sakadar bisa sifat 20 nih aja kada. Alimnya luar biasa, hanya kayaknya ini memasuki tarikat dah. Banyak sudah masuk tarikat tadi bujur pulang hanyar dibuka akan Allah dapat ilmu hakikat. Ada ini misalnya aja yang paling rendah aja sifat 20 aja kada paham lagi, kada ahlinya lagi. Lalu ya hati-hati kada hati-hati. Cumanya nang kakainin tadi nela nangalih benar tadi nah. Nang orang awam ini nang ulun ngalih bener kayak apa memadahkan nggak itu nah. Nang ini tak masuk ahlinya kada inya kata kawa tahu tadi emang kada alim juga. Nah itu sulitnya dah. Jadi amun ragu-ragu lebih baik kembali kayak itu dulu tuh lah. Tuh ada tulisannya di para lapangan terbang situ dah. Ragu-ragu lebih baik kembali, ya artinya kita ragu lawan nang siapa-siapakah. Asal ragunya alim bujura kada kayak dan kalau perlu dipelajari dahulu manakibnya kayak apa, sejarah orang itu tuh dasar alim bujura kada kayak itu. Hanya memang kalau orang nang alim itu dasar mulai lagi halus modelnya bakatnya tuh sudah kebanyakan kayak itu tuh lawan ilmu ketujuh. Dan ada latar belakang pendidikannya, tahu kita nih gurunya siapa, kemudian muridnya sendiri kayak apa, pulang kayaknya kada mutlak juga gurunya harat tuh ya, belum tentu mewaris ilmu gurunya. Jadi kedua-duanya tuh penting, orangnya seorang kayak apa, keadaan orangnya itu, gurunya siapa, pulang itu kedua-duanya tuh pentingnya biar pintar orangnya, tapi kada baguru juga tanpa boleh berpikir seorang bener aja bisa luput juga. Gurunya harap bener tapi orangnya pembebel juga, kada kawa juga pulang dah. Jadi makanya syarat orang alim itu kalau menurut Sayyidina Ali itu enam macam. Yaitu nang pertama cerdas otaknya, dan kemudian memang minatnya dasar ketujuh lawan ilmu. Kemudian lagi memang waktu mengaji rajin cangkal pulang orangnya, dan kemudian pulang napa lagi zakaun wa irsun wa jitihadun wa bulghatun, perlu baongkos pulang mengajinya atau saling banyakan ongkosnya. Jadi kadang-kadang ada orang yang kapaksainya kata kawa jadi alim, keadaan ekonomi kada mendukung. Ulun ingat dari zaman ulun mengaji itulah zaman ulun di pesantren dah. Waktu di Jawa nah, ketika hanyar setahun liburan akhir tahunnya bulik, bapadah lawan mamanya abah sudah meninggal. Ulun maya sahandak ampih hiji ulun sekolah di Jawa nah. Kenapa aja mama ngangal bener, inya disiplinnya luar biasa. Patuh seorang di sini belajar mengaji santai. Di situ itu mulai beisukan belajar. Istirahat tuh satu menit aja sampai wajibnya tuh jam 10 malam belajar. Siang malam belajar terus, nyak jam belajar terus. Ujar mama ulun,
aku nakeh satahun nih kemang aja lah tahu lah 1 juta sudah habis 1 juta zaman dahulu. Itu hasilnya tah ulun membayangkan di situ itu nang menjadi ulun semangat tapi nya pulang di situ tah sadar tah kasihan tapi nya kuitan nah banyak bener 1 juta bahari tah 1 juta habis ikan cumanya masalahnya ulun bulang bulik bang itu berapa kali bulik kayak tah liburan pertengahan tahun bulik tulaknya tuh aja sampai 2 kali dahulu hanyar tuntung urusan dah. Jadi pesawat bulang bulik tuh aja salimanya ujar mama tadi mulai tulak sampai ini nah mulai pemelan tuh kuhitung 1 jutaan udah habis. Lalu marah lawan kuitan kasihan artinya kuitan nah kebanyakan mau ongkosnya seorang kada jadi apa-apa iya nang jadi behimat nih itu mang aja dah. Nah itu pintangan ongkos besar banyak sampai tuntung dah makanya amun anak ulun ini kan kalau dikisahkan lagi tak apalagi berdua pulang tambah minanto saya kong pulang dasar parlo ongkos. Dan kemudian pulang napa nang kalima waktunya panjang kada kawa 1 mas sekalinya. Ulun alhamdulillah lah. Ya mungkin nang pertama adalah berkat doa dulu telah doa datuk doa witan. Alhamdulillah tah. Nya datuk bahari gitu. Melihat Lailatul Qadar lalu berdoa 2 kali sidin terdapat Lailatul Qadar tah nang melihat pohon-pohon sujud bertasbih nah 2 kali. Jadi kisahnya nang pertama itu sidin berdoa kayak itu ya Allah ulun minta 7 turunan alim kayak itu kisahnya tah sakali. Rupanya imbahnya sudah sekali tah asa menyesal kan artinya kada bang menyesal tah kenapa maka aku minta 7 turunan aja kayak itu tah. Lalu imbah itu dapat pulang cuma kada tahu berapa tahun kemudian kah Lailatul Qadar dibuka akan Allah pulang. Nah lalu berdoa pulang ya Allah aku minta alim zuriat sampai hari kiamat. Iya tadi tuh jadi kada alang-alang lagi itulah itu mulai pada tuan sama sekali itu ulun tuh alhamdulillah kayak itu. Anda namun itu tadi siapa itu tadi itu udah tuh kalampayan. Jadi alhamdulillah ulun ini nah berkat doa tadi itulah ulun ini zuriat datu kalampayan mangka 7. Anak sidin ngarannya Syarifah. Satu udah telah Imba itu Syarifah beisian anak nih, yang kedua nih zuriat kedua ngaranna nah. Ngarannya Muhammad As'ad. Zuriat nang ketiga ulang ngarannya Sa'duddin. Iya nang dihawa samalam di Taniran dah. Muhammad Taib beler ngaran aslinya dah. Anaknya Sa'duddin berarti nang keempat nah. Ngarannya Abdul Qadir. Dihiga kubah dah, dihiga balai dah. Nang kalima berarti anaknya Abdul Qadir ngarannya Abdullah. Ini ya di belakang masjid nih di kubah nah. Lalu mama ulun itu nang ke-6, ulun nang ke-7 dari pihak ibu. Masuk alhamdulillah di doa datuk. Tuh pertama dulu ke doa. Walaupun abah ulun ini kada tahu juriatnya apa kada tahu orang Longawang, cuma alhamdulillah tuan guru juga. Abah barik guru Darussalam Haji Hasan Basri ngaran teudeun nah. Kita masuk guru pertama membangun Semi Hidayatullah eta. Gawian mengajar juga dikabuli ketantangan do majar di Darul Ulum, majar di PGA, bahkan sampai di SMA aja majar bahari tah ada orang-orang aku biasa dilajari Abah Hikam bahari di pengajian juga alhamdulillah itu kawin lawan mama di kampung. Lalu daripada zuriat nang itu tadilah ditambah doa. Alhamdulillah dimudahkan Allah menuntut ilmu. Ada bapak telah berkisah kehidupan dah. Ingat tadi amunnya kada berkisah kada tahu. Insyaallah kada ulun kada sombong insyaallah kada. Iya paling-paling ngarannya tahadusan bin nikmah dah. Kan jadi pian tuh kada nang sakadar betatangguhan tahu hingga sudah tahu terserah aja lagi. Wa man syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Iya nya kada beanu tadi kena tatangguhan aja kalau alimah kalau piragah pintar pandir benar aja kah.
Karena lawan yang lain tarik sahaja atau jalan hidupnya, sejarah hidupnya tuh alhamdulillah kada tolong daripada zuriat nang gaya ini. Tambah doa pulang nggak itu nah doa tadi tah jadi ulun alhamdulillah merasakan jaka kayak mulai sakulah tah. Bahari ulun pamulaan sakulah di SD-nya ngarannya Bahari Bupati Sato. Ada wahine SD-nya Kandangan Sato. Andaknya itu di Besubarangan MTK di Kandangan dah. Nah di sebelah taman bermain tuh sakulahan ulun di SD itu Bahari di situ karena ulun lagi halus badiam di Kandangan. Nah alhamdulillah mulai nang di SD itu kada kehitungan lagi tuh ulun nang ranking 1 lagi zaman sakulah tah. Takunnya kakawan ulun masih ada aja, guru-guru ulun masih ada, beberapa ikut nang masih hidup lagi tah. Nah ini diberi Allah Ta'ala pang tadi kemudahan kayak itu zaka ngarannya kecerdasan dah. Di kepala aja kenal pada kakawanan rupiah. Orang masih nomor 0 lagi, ulun sudah nomor 2 kayak itu rupiah kayak itu. Nah tamat SD sudah nomor 6 rupiah. Wah ini nomor 8, 9 nanyar sadang itu zahirnya bener aja tuh ada jaminan bang itu tuh. Jadi utak tak banyak sudah pada orang lah. Tamat SD masuk sanawiyah pulang di Hamawang. Kakak itu juga tuh. Ya kada pang nang saben kalian berbagi rapet tuh cuma rancak kayak itu tuh biasa aja mengaran ranking 1 atau biasa aja prestasi di sekolahan dah. Bahkan di waktu terakhir ujian tahun 82 ulun badahulu ambil rapot, ambil ijazah. Orang belum berbagi lagi, ulun terpaksa ambil badahulu karena hendak ke Jawa. Kada salah ibu siapa ngaran sidin dah. Ini bagabung itu, bagabung sanawiyah Bahari. Lain lawan wah ini ujian nasional. Ada Bahari sakabupaten aja jadi bagabung. Ada ngarannya sanawiyah Durian Rabung di Padang Batung atau lawan di Darul Ulum, lawan di Amawang, lawan di Sungai Paring. Itu sarayon ngarannya Bahari tah. Ulang ujian akhirnya dah. Nah ada ulun nang di Amawang cuma panitianya nang di Sungai Paring. Jadi ulun mau ambil ke rumah kalau kada salah Ibu Hirawati kan ngaran sidin di Ampaka Ulin gitu. Wallahu alam masih hidup kah kadang cuma sidin guru di Sungai Paring. Cuma sidin panitia ulun disuruh datangi ke situ, datangi aja ijazahnya di situ menhendak ambil bedahulu. Ujar sidin waktu menjurong toh koi kampah nang bangaran Muhammad Ridwan inggih jo. Kenapa maka dahulu ulun hendak ke Jawa, hendak sekolah ke Gontor kata. Ujar sidin anu hikamnya paningginya nilainya sakabupaten kata. Kem juara umum. Ujar sidin kada tahu ulun bujur kadinya kada tahu pang ijazah nang lain dah. Nang paling tinggi anu hikam bahasa Arab 8, bahasa Inggris 9. Itu ada aja ijazahnya tah. Kada sombong adalah seadanya hendak dilihat ya. Ini manakib ngaranna tahadusan bin ni'mah berkat doa tadadah berkat doa. Jadi makanya Bahari jelah ada kula-kula jobong nang bailang ke sakumpul tah waktu man tapisah puguhan nang di Tangerang nah an di kapoh jusiden ujar guru nah di kapoh jusiden lah diwasah jusiden habisan bener sudah lah jadi kan bukan tuan kade bukan kaye tadi nah bukan Dato Abbas nah habisan sudah lah jusiden kada ada lagi lah habis benernya jusiden cuma insyaallah kena ada jobong pulang jusiden kayak itu kata-kata jusiden walaupun ulun kada ada menangguh tah bahwa cagar waihin ini majelis nang ganal nah insyaallah jusiden ada aja pulang kena nangaran doa ada tuh nyata benar kabul jusiden kan kata-katanya tuh di situ tah jadi makanya jangan berkat benar aja berkat doa ada tuh benar aja tah. Pulang ke Jawa, nah pulang kisahnya lah tahun 82. Sekalinya biar paningginya kalau tadi sakandanganan nah sakabupaten nih paningginya bang sudah saharat benar sudah tah. Sekalinya biar di Jawa kada apa-apa aja. Orang Jawa itu luar biasa. Pintar-pintarnya lain lawan kita kualitasnya lain. Jadi nang paribasnya tadi paharapnya di sini di situ kada apa-apa aja. Ulun pamulaan masuk ke situ dengar orang sekalinya kada nang di seorangnya membangga akan tulisan di rapot aja tulisan di ijazah bener aja nah nilaiku sekian andi orang dibawa orang bepandir bahasa Inggris seorang kada bisa menyahut orang bepandir bahasa Arab seorang kada kau babunya mengartikan kada napa nang disambat orang sekadar bisa menjawab bener aja bilanya pahala napa pi ilmu barinya tahu yap ilo kayak itu bener aja amun sudah kaifa haluk min aina jita kada mengartikan apa ini kan sekalinya kayak itu kan cuma karena nang ujar maman tadi tah ikan banyak benar ongkos iya itu paksa ibu himat cuma alhamdulillah tuh berkat sungguh-sungguh tadi tuh lah kalau di Jawa itu lah
di Gontor ngarannya Ponorogo on sakolahna. Itu balain lawan di sakolahan atau di pondok-pondok lain tuh. Santrinya ribuan cerita. Itu kelasnya itu misal kelas 1 tuh, itu saling banyakan tuh kelas 1 B-nya mulai B kadada A. Nah, bahkan disitu kada tahu jalan 1B, 1C bisa sampai 1M, 1L kayaknya ada kayak itu tuh, ini saling banyakan berapa ratus sekali masuk. Nah, menentukan abjadnya itu itu berdasarkan nilai. Jadi artinya yang paling tinggi nilainya 1 sampai 40 itu mesti di B mandak. Karena mulai nomor 41 sampai 80 C kelasnya. Jadi kita mengingat kelas orang tuh tahu sudah prestasinya kayak itu. Nah, jadi ulun alhamdulillah mulai masuk pemulaan dah di andak orang di kelas 1 B. Nah, kayak itu alhamdulillah lulus. Ujiannya nyaman aja Bang, membaca Quran, lalu imlah, menulis bahasa Arab, huruf Arab, kayak itu huruf Arab tuh. Nah, ada tambahan ilmu umum lagi, matematika macam-macam. Alhamdulillah. Nah, kayak itulah seterusnya. Sampai tuntung sampai kelas 6, di situ telah kelas 6 tamat. Ulun kada biasa dan mengaran duduk di kelas C itu kada biasa merasani. Alhamdulillah. Jadi jakanya cumanya beluncat-luncat dah pulang dah. Kelas 1 itu naik ke kelas 3, naik kelas 5. B aja dah. Itu kelas 6 B pulang. Tamat 4 tahun juga tontong. Tamatnya pulang napa ngarannya istilah di situ mumtaz. Arti mumtaz itu cum laude. Nah, artinya nilai tertinggi lah. Jadi kayaknya kelompok-kelompok pulang kayak tah. Jadi alhamdulillah kada seorangan Bang kayak tuhnya kayaknya ada beberapa orang ulun kada salah waktu itu tah. Inya tak bagi 2 pulang nang mumtaz nang nilai-nilai paling tinggi memuaskan lah artinya berhasil kayak itu tah. Itu ada nang diminta jadi guru, di situ ada nang kada. Ulun tak masuk nang kada. Ada 12 orang nang nilainya mumtaz, ada 4 jadi guru, ada nang jadi guru cuma ulun kada tahu berapa kah. Cuma alhamdulillah tadi tah ada pun kenapa maka kada jadi guru di situ karena ulun saurang indah waktu itu ditakone kapan dak ajar di sini kata ulun asa ndak bulik nyak. Ngangal pian 4 tahun gen siang malam belajar. Jadi kalau nangaran mengaji tuh belajar sampai jam 12 malam tuh biasa rata-rata kayak itu tah. Nah, kayaknya subuh itu pulang tuntong subuh langsung aja tuh ke kelas tuh ada belajar langsung sebelum masukan resmi jam 8 tah. Nah, cuman hingga tamat di situ tamat. Ternyata sekadar ulun itu menguasai ilmu alat ngarannya. Termasuk bahasa Inggris tadi tah nya di situ modern Bang pelajarannya tah. Dan kada bisa membaca kitab lagi. Kada bisa. Cuma insyaallah modalnya ilmu alat ngarannya nahwu kah, sharaf, bahasa Arabnya, balaghahnya, ditambah beberapa ilmu nang lain ilmu usul fikih misalnya tah. Alhamdulillah menguasai. Nah, cuma jaka bahasa guru ulun di situ juga ikam ini jasiden jaka bahasa kita tuh sudah ada beisian unjun, ada beisian lunta, cuma belum beisian iwak lagi. Nah, karena silahkan di luar cari iwaknya. Nah, kayak itu. Nah, jadi kada bisa lah baca kitab, kada bisa. Tamat di Gontor kada bisa ulun baca kitab. Nah, kayak itu. Cuma imbas sudah kabanuan tadi ya tarik saja di rumah kitab abah, kitab kai, kitab dulak kayak itu ada aja di rumah cuma kada banyak lagi Bang. Karena asalnya rumah di sini kebakaran banyak habis kitab kayaknya habisan. Cuma tak tinggal sedikit lagi kitab tuh ada beberapa ulun baca kenapa sekalinya mbak dibuka itu deh ada nang paham banyak nang kada sekalinya. Kitab-kitab mana nanya kan bisa lagi baca kitab, cuman mbak ada kitabnya dipariksa ya kitabnya tadi hendak membaca-baca tah. Sapalih paham, banyak nang kada paham sekalinya. Ngalih sekalinya tuh marasok. Jaka kayak mau unjun tadi tuh rancak ada bapak kuliah juga. Namun kada mahir juga makalahan padahal ada unjunnya sudah. Nah, disitulah nang ulun mulai mengaji di Banua. Nah, jadi alhamdulillah timbul model kepikiran seorang tuh kada ada pembimbing napa-apa tah. Ya nang umpat kekawanan nang tua-tua aja. Boleh jadilah amun nang di sini nang ka Pematang Karangan itu Pak anu ulun umpat tah atau ke kandangan besukan tulakan bahasa pidan nang tua-tua di sini karena guru Haji Sabri atau bahan umpat ke Sungai Kalang itu tah Pak anu insyaallah tah karena remaja zaman itu teh nya kada berminat umpat mengaji itu ulun masih ramai masih bujang. Hasilnya nampak
Alhamdulillah tahu kayak itu cara membaca kayak itu aja, modalnya ada bang sudah, cuma merasuk mereka bisa tata lalu mengerti kayak ini nang Melayu kayak ini cara membacanya, nang Arab kayak ini gitu kan, cuma sampai kepada bisa membaca benar aja sekalinya kada cukup, ada perlu pahaman lagi di dalam setiap nang kita baca itu. Selain tahu maknanya itu, pahamannya itu nang penting, nang semakin alim itu makin luas pahamannya, makin alim makin luas kayak itu. Dan itu sebenarnya nang mahajatakan kepada syekh, nang disebut Syekhul Futuh. Amun kada ada baisian guru nang murabi mursyid itu lambat, walau sama bisa membaca cuma pahamannya belain. Nang ini sempit pahamannya, nang ini luas bila orang dapat futuh ngaran entah. Cuma Allah tadi nang maatur ulun tah sawat tamandak mengaji nih kawin tahun 86 ulun tamat, tahun 89 kawin. Nah jadi sampai 3 tahunan mengaji tuh di benua nah, banyak kawin tuh hampir mengaji. Dicari aja lagi pulang. Sampai kemana-mana, ke Sampit, ke Palangkaraya, ulun hendak. Ya kayak orang udah berumah tangga bang, bertanggung jawabnya. Cuman apa nah mbak bercari tuh, ada pernah berhasil. Alhamdulillah. Ija kayaknya ulun berhasil, sukses, jangan nggak tabulik ke benua bang. Jadinya Tuhan nang maatur tuh jadi ulun kada sakit hati tah. Kenapa bila ulun ini bercari kada mau jadi, padahal nang diturutin orang nang sukses itu diumpati imbata karena seorang hingga luput kayak itu aja tah. Nya orang jadi bisa orang kada. Sayangnya ya Allah bang maatur kada tah. Kada mau berhasil tabulik pulang. Jadi sekitar tahun 90 lah di akhir tah bulik pulang ke benua nya. Nah, jadi kurang lebih setahun aja sempat mengembara. Ngapain mbak bulik? Pak majar pulang. Ngajar Darul Ulum pesantren hanya dibuka di pinggir sungai di Mawang dah. Cuma kada lawas dia pulang dapat anak saikok namanya ngajar nah itu anak tuh halaman 91 lahir anak tahun 92 umur anak 9 bulan pindah ke Sakumpul. Kada sing ngaji juga kada bawa juga kawan membawai majar di Darul Hijrah Banjarbaru. Ulun melihat ke situ jualan sekuler aku di benua majar juga, sama-sama majar jualan aku baik di benua aja. Jakanya jualan kayak itu tak ucap tak tambah itu, jakanya sambil mengaji jualan aku nama ada tambahannya pulang. Nah ujar kawan ada orang mencari sini. Nah yaitu tadi tuh sekalinya ditarik orang 2 butingnya langsung di Man Apika ngarannya lawan di pesantren Hidayatullah Martapura. Itu kisahnya terjadi majar sambil mengaji. Bahkan jar ulun aku nang ianya nah sudah bisa membaca kitab, cuma ilmunya lagi nang belum tabungkaran lagi tuh aku hendak mendalami. Dan itulah tadi dimudahkan berkat guru tuh mungkin 1 tahun kada sampai, paling ya kurang lebih 1 tahun lah kita buka. Artinya bila membaca kitab tuh bukan hanya sekadar nang dibaca, nang tersembunyi di dalam kata-katanya tuh pahaman-pahamannya betundaan, tabukaan berkat guru. Dan ulun merasakan raminya luar biasa. Kada peduli lagi lawan dunia tuh, kada peduli lagi. Tahu bujur kada nang sekadar bisa menyambat tuh bahwa ilmu itu lebih mahal daripada harta. Jadi ulun kada hiri, kakawanan sugih-sugih itu kada hiri. Aku biar ulun susah sampai kamati, aku kada heran. Karena nang kuda patakan daripada guruku ini ilmu, nang sudah tahu aja al ilmu afdal minal ma. Cumanya kebanyakan orang bilangnya belum sampai kepada manisnya ilmu tuh belum tahu raminya ilmu, itu bisa menyambat bener aja kehabisannya menyirit juga lawan duit. Hakun mengalahkan juga, bahkan ilmu tuh kadang-kadang dipikirkan kayak apa supaya jadi duit. Amun yang sudah sampai kepada nikmatnya udah kada peduli lagi sampai jaka berucap tadi tuh ya Allah ulun nah pian beri ilmu ulun ridha walau kada pian beri harta sampai ka mate. Artinya susah aja hidup kah nang penting alim dan kada ada hendak apa-apa, kada ada hendak nang berharap pada orang, cuma ini ilmu tadi nikmat ya tah. Cuma nya nasib kalau jalan hidup tadi tah. Iya nang orang bola pesantren di sini nah disuruh boleh. Dengan catatan tadi tatap aja kayaknya bulang-bulik ke Sakumpul tah. Nah, jalan menekawah aja pulang bulik ayo. Tahun 98 itu bulik. Cuma masih aja pulang bulik sampai tahun 2005 terakhir di 2005 itu tah. Makin banyak nang pina hendak mengaji ke 2004 kayak itu telah pina banyak padahal asalnya belajaran pendidikan aja tuh pemulaan jalan ulun baca sifat 20 di rumah tuh 4.
Ada nang ribuan mangka ini kan tuh 4 aja pamulan dah. Minta bacakan sifat 20, ulun bacakan cuma bertambah sampai itu dipindah ke masjid. Ada bibinian di situ, asalnya di rumah tuh aja ada di situ aulanya ya Allah. Nah, pindah ke langgar, habisnya ulun kumpulakan di sini aja. Ya nang waktu hendak naik haji tuh pada kantong di ulun lawan guru kayak apa juga. Aku nih makin banyak orang belajar padahal ada bepadah lawan guru lagi nah. Amunnya ujar sidin tarusakan ya sidin ampe guru itu ada kalau ditamui lagi sidin sudah garing tahun 2004 dah kan 2005 meninggal sidin. Cuma ada kawan nah padahakan pang jolonnya kawa lagi pulang bulik ke rumah guru dah. Nah ya dipadahakannya artinya ada sudah nih pula pian juga. Alhamdulillah kata-kata guru kayak itu nah. Alhamdulillah sidin akhirnya sampai juga waktunya. Kaitah artinya nang doa datu tadi tuh sampai sudah itu cukup aja sudah bagi ulun. Terima kasih aja ulun lawan kawan tadi tah yam sudah artinya itu restu dari guru sudah suka benar sih kan ya suka benar mendengar aja majelis kita makin maju aja. Andan imba itu ulun mulik di Makkah 2005 tuh salajur kada ada lagi pengajian sampai guru meninggal. Cuma di dalam masa itu ulun ada 2 kali bertemu lawan guru. Yang pertama itu ke rumah sidin hanyar rumah nang hanyar nah tuntung. Nah, lalu membaca burdah di kamar sidin sekali. Itu pertemuan terakhir di Cempaka setengah bulan sebelum meninggal. Cuma alhamdulillah tadi itu contoh sedikit telah daripada ulun tuh tahu kayak itu pengadaan ulun gitu tah. Alhamdulillah amun kisah membaca kitab tadi nangaran ilmu zahir tuh alhamdulillah ulun dimudahkan Allah berkat mengaji tadi telah atau nang ianya berkat doa-doa tadi tuh dan mengajinya dasar bujur-bujur kayak itu. Nah, jadi amun nang wayah ini pulang nila alhamdulillah dimudahkan oleh Allah pulang nangaran mencari kitab pulang nah jadi nang kitab nang pinang ngalih-ngalih nyaman aja ulun mencari kan berkat diantaranya tadi karena ilmu nang kadang-kadang orang bahari kata ketujuh tuh ilmu dunia ngarannya nih ilmu umum nah. Kan cuma ternyata membantu benar ilmu umum ini bisa bahasa Inggris membantu benar zaman teknologi canggih pangwayana zaman komputer, zaman internet. Nah, jadi wah ini ya jualan tuan guru wah ini belain pada tuan guru bahari. Nah, ininya kitabnya wah ini di laptop aja andaknya. Baca carian kitab di internet wah ini nang kada lagi di kitab kawa sudah mengumpulkan jadi contoh tadi kalau kita berbulik kepada ilmu nang dibacakan orang tadi yang seperti burun napis dah. Ulun ini sing aja kada membacakan bukan berarti ulun kada tahu. Karena amun hendak dilajarakan itu amun kada bapilih urangnya amun kada tuntung syariat bujur-bujur urangnya takwa makalahan nang dilajarin cerdas balang urang bujur sudah syariatnya hanyar dilajari. Jadi ini betundaan bener iya tadi tuh nang kayak kita pelajari tadi kada nang ini kada tahu apa-apa nang masih buta huruf ini lalu kayaknya dilajari apalagi gurunya nang kada bujur juga iya nang pahabisannya tanda amun masih ada aja nang menggarakakan ada nang bagarak itu kada bujur lagi aja. Nah ini sabujurannya aja nang bagarak nang kawa bagarak itu saikung aja Allah Ta'ala itu salah benar ya Allah Ta'ala itu kada bagarak kada badiam nang bagarak itu makhluk nang badiam itu makhluk. Allah itu bagarak kada badiam kada amannya bagarak atau badiam sama lawan kita ya kalau lah jadi nang bujur kayak apa nang bujur Allah itu bagarak kada badiam kada tintangan penjelasan mukhalafatul lil hawadis. Tetapi ketika kita berpindah kepada wahdaniyat nang bagarak itu kita nang badiam itu kita cuma nang manggarakakan Allah nang mandiamakan Allah kayak itu tuh duduknya di syariat kah cumanya karena kada ahlinya tadi asa harap pada orang parasanya ia menyalahkan nang di orang kada bang selama masih bagarak masih badiam lagi aja itu berarti kada bujur lagi karena nang bujur Allah nang bagarak Allah nang badiam dalilnya la fa'ila illallah. Padahalnya kada paham tuh ilmu alatnya aja kada menguasai tahulah arti la fa'ila illallah dah tidak ada nang memperbuat kecuali Allah tahulah arti memperbuat setiap ada fa'il itu berarti ada fi'il ada maf'ul itu kalau orang ahli syariat dah
Jadi kita itu maf'ul, bujur aja. Allah fa'il itu saya hitung aja. Allah kita ini apa? Kita ini ngarannya maf'ulnya nang digarakakan, nang didiamakan. fi'ilnya apa? Fi'ilnya iya tadi gerak dan diam. Allah tukang garakakan, Allah tukang diamakan, iya ngarannya fa'il. Fi'ilnya iya harakah, iya sukun ngarannya bergerak berdiam. Siapa nang bergerak berdiam atau nang digarakakan didiamakan? Iya kita. Jadi kada ada tantangan lawan syariat. Ada nang tadi nang ilmu zahirnya aja kada paham lalu asa alim pada orang. Han ulun terus terang aja kalau masalah ilmu-ilmu nang kayak itu tuh ini dasarnya alatnya ada. Tadi sakahandak aja ulun mencari itu bisa benar ulun membaca nangaran durun napis tuh bahkan lebih daripada orang nang membaca durun napis ulun pelajari. Ulun pelajari siapa gerang Syekh Muhammad Nafis. Syekh Muhammad Nafis itu ternyata adalah murid daripada pengakuan Sidin sendiri di dalam kitab itu. Murid daripada Syekh Siddiq bin Umar Khan nang mengarang manakib Syekh Samandah. Lalu ulun cari itu di mana gerang kitabnya ampun Syekh Siddiq bin Umar Khan dah dapat ulun mencari ngarannya Syarhu Bulughil Amal. Ulun baca itu jadi sabujurannya durun nafis itu dasarnya mah ambil daripada kitab gurunya juga. Jadi artinya ulun kitab gurunya kan ulun baca. Jadi tahu benar kok nang ini salah memaham, nang ini kada kayak ini aturannya pahamnya tahu nang Arabnya asli. Bulughul Amal itu pulang dah. Itu dasarnya adalah kitab guru Sidin pulang atau guru daripada guru Sidin nang bangaran Said Mustafa Al-Bakri. Jadi makanya di awal-awal syarah Bulughul Amal karangan siapa tadi karangan Syekh Siddiq nang berkata Syekh Siddiq ya Al-Madani Khalifah Syekh Saman Al-Madani. Jadi dalam manakib itu nang mengarang ujar Sidin telah berkata, telah meminta kepada aku, cuma ini bahasa Arabnya lah, telah meminta kepada aku oleh saudaraku yang saleh Syekh Abdul Samad Palembang untuk menjelaskan syair-syair nang disusun oleh guru daripada guruku yaitu Said Mustafa Al-Bakri. Nah, nang isinya adalah masalah tauhidul af'al dan asma dan sifat dan zat. Nah, maka aku susunakanlah kitab ini. Nah kayak itu aja tah. Jadi tahu sumbernya dari mana, penjelasan di kitab aslinya kayak apa. Karena di situ ada pulang disebutakannya ulun ini katujuhnya tadi katujuh ilmu tadi tuh. Nah apa aja tuh nang kayak di model kayak di dalam manakib Syekh Samantah. Kalau kamu hendak mengetahui yang lebih panjang lebar, hendaklah diperiksa di dalam manakib Al-Kubra aja kayak itu kalau bacaannya. Ulun cari nang manakib Al-Kubra tuh mana dan tak dapat. Gitu bilanya baca carian ini dimudahkan Allah. Nama Syekh Saman itu diambil daripada Lauhul Mahfuz ya. Demikianlah disebutkan oleh Syekh Ahmad Asyarnubi di dalam tabakatnya. Ulun cariin nangaran tabakat Syarnubi itu ulun cariin cuma alhamdulillah tadi ulun muyassarun lima khuliqah dapat. Kayak ini kah panjang lebarnya penjelasannya. Punya apa aja dah. Orang belajar martabat 7. Napa garang dasarnya martabat 7 tuh kenapa kitabnya ulun cari itu sekalinya itu kebanyakan ringkasan-ringkasannya jangan ada di durun nafis tak itu martabatnya nang dipelajari itu asal usulnya itu 40 diambil 7. Jadi amunnya model kayak anak sombong-sombong tuh kalau kada tahu tuh jadi sama aku martabat 40 gin tahu. Amun nang itu tadi masalah napa ngaranna adalah ada tauhidul af'al, tauhidul asma, tauhidul sifat, tauhidul zat itu 4 macam aja kalau hanya dipadahkan tah itu aslinya berapa garang di dalam kitabnya nang bahari-bahari tah itu asalnya 100 tajalli Allah Ta'ala tah nang kada boleh kada itu nang mesti dilalui oleh wali itu 14. Salah satunya tadi ada tajalli af'al ngarannya, ada sifat, ada asma. Di laptop ulun itu amun 4000 ada kitab. Alhamdulillah. Ini berkat teknologi tadi dan ulun alhamdulillah ilmunya nih kada ilmu agama aja, ulun ilmu umum belajar juga, bahasa Inggris bisa juga. Jadi nyaman aja bisa carian. Malang-lang buana di dunia maya ngarannya kau katuju baca carian kitab. Ada orang katuju mah apa ngarannya? Facebook ya kaulah Twitter macam-macam ada ulun tuh baca carian ngarannya online library. Nah, artinya perpustakaan kitab-kitab langka dicari supaya ulun itu jangan sekadar memadahkan salah bahapal bener aja juga ulun tahu
nya kada boleh menyemadahakan orang salah sasat sementara seorang kada mempelajari juga kada tahu. Amun sudah didalami ahli bujur-bujur hanya rekaman ini salah, di sini salahnya, nang pintangan sini bujur aja pang. Jadi diantara nang berbahaya benar itu tulah sampai tadi syariat tinggal itu nang penting nang jangan tau umpah-umpet dah. Nang kaya sambahyang pokada hakun lagi sambahyang batamat itu jangan umpatan, itu sasat ulun kawa membuktiakan kesesatannya kah. Bahkan namunnya badal ini kitabnya sini bawa ke sini kitabnya kita baca bahasa. Kalau ikan kada bisa membaca, amunnya kada puas syarahnya aku mau kayakan nang tinggi lagi pada ini kitabnya asal bisa membaca. Inya karena di atasnya itu tuh bubuhan apa ngarannya Al-Insanul Kamil ngarannya. Al-Insanul Kamil itu telah insya Allah ulun bisa membaca habis ada itu tah. Dan ulun tahu paham Insanul Kamil itu apa garang kedudukannya tah di antara ilmu-ilmu kitab-kitab nang lain tah. Itu model kayak kamus. Amun orang membaca kamus tuh lalu merasa bisa bahasa Arab kada tantu. Kamus pian nukar kamus bahasa Arab bahasa Indonesia. Mbak tuntung baca kamus tuh kawalah bepandir dilait-lait seorang lah. Ada kawa inya balain kan, cuma ketika kita membaca kitab ada kata-kata nang kada paham pariksa di kamus. Jadi artinya kada cukup sekadar beisian kamus. Kamus itu kawan daripada kitab-kitab nang lain malahan. Ada kawa sabigi itu aja amun hendak tahu ilmu di Al-Insanul Kamil tah. Amunnya orang tahu nih inya membaca Al-Insanul Kamil itu karangan kita karangan Syekh Abdul Karim Al-Jaili tahu nih. Nah apalagi kitab-kitab Syekh Abdul Karim Al-Jaili nang ikam miliki dan ikam kuasai, bila inya kada kawa membacakan, kada kawa menyambatakan judulnya aja berarti kada ahlinya. Karena ulun sudah mempelajari itu perlu beberapa kitab minimal harus ada, ulun perhatian minimal ada 3 kitab nang lain nang saling berkaitan hanya kalau paham bujur-bujur kitab itu. Ini nang bisa membaca tak? Ada cukup sabigi, apalagi nang kada bisa membaca juga pandirnya bener aja nggak dijurong kitabnya baca pang ini kada bebaris nang Malayu tadi aja salah-salah membarisnya. Emang kada bebaris sama sekali kitab gundul ini kayak apa membaca, cuma gayanya benar aja. Aku membacakan Al-Insanul Kamil aja itu menang kitab nang dibaca orang tuh masih rendah aja lagi bisa membaca kadakah. Amun nang disurungi ihya aja kada bisa, disuruh membaca hikam kada bisa, maka bunyi Al-Insanul Kamil membaca akan datang di mana belajar? Syekh Abdul Karim Al-Jaili itu pulang nang di atas sidin lagi guru daripada seluruh guru-guru wali-wali Allah Ta'ala tuh nang bangaran Ibnu Arabi ngaran sidin nang bangaran Asy-Syekhul Akbar, syekh nang paling besar, imam di dalam ilmu mukasyafah sebagaimana Imam Ghazali itu kutub di dalam ilmu muamalah. Itu ambilannya tuh kasih tuh ke kitab-kitab Ibnu Arabi pulang. Nang kebanyakan ulama-ulama dilarang membaca kitab ini kecuali kada ahlinya. Bahkan nang sampai ke kitab Insanul Kamil itu aja tuh ujar guru, aku melihat di ampun guru bangnya, di kamar guru bangnya itu ditulisi guru bangnya supaya anak buah atau murid-murid jangan membaca sembarangan haram. Dia tulisannya di sampul buku kitab ampun guru bangnya ujar guru di sakumpul haram membaca kitab ini kecuali ahlinya. Angka itu ada ulun adalah insyaallah tuh nangaran kitab Ibnu Arabi yang paling tinggi tadi tuh amun 50 judul tuh ulun ada beisian kitabnya 50 judul. Nang sajudulnya itu aja ada nang 37 jilid. Insyaallah kada sombong kada. Alhamdulillah berkat doa datuk. Kan jadi ulun maras kena malihat nang pian nang tua-tuhan diwawaluhi urang. Dan ulun kan anak daharat-harat amunnya memang ahlinya silahkan. Amun ahlinya silahkan. Cuma nang ulun maras tadi kalau pina disasetakan urang bener aja.
nya pian kada tahu menangguh nang ini kada alim sangan pian alim, apalagi nya pandir nih kau sakahan nak itu kada apa aja lagi nang di situ tuh kulitnya aja ini kan anak isinya nang ini nang iya aja kanya nyamanan bepandir kayak itu tah seorang kulitnya aja kada ada isian lagi ini nang ada kulitnya tuh mah isi itu tuh benar takwa itu kada kawa kada amunnya kada takwa kada pernah diberi Allah oleh ilmu nang hara-hara tuh kada mau diberi Allah. Jadi sangkatnya benar bisa memanggil benar aja. Ya nang menyembah orang tuh masih kafir aja lagi aja menyembah batu tuh aja nya kada tahu Tuhan tuh nang mana sampai panggilnya masya Allah kaharakan panggilnya dah. Selama masih ada nang lain, amun Tuhan sudah mengadakan Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah menciptakan langit dan bumi dihilangakan pulang lah. Hanya nang banyak tadi syariat tadi nang hilang dah, amunnya masih ada nang menyembah ujar, masih ada nang disambah itu masih syirik. Ada syirik lagi pengyot kafir. Lalu kurang nang sambahyang dipadahkan kafir lah. Lalu nang kada sambahyang nang urang surga lah. Jadi artinya nang bujur nang mana nang bujur itu inya saikung aja nang ada ya Allah Ta'ala jadi amun kada ada basa sambahyang lagi kayak itu ngal kada aja inya kada uyuh di surga itu kada uyuh ujar kayak itu dalilnya dah atau bulan puasa kayak itu juga pulang tuh kayak nanda orang surga tuh kada ada nang laparnya ujar kayak itu ini makan karos mau aja belapar-lapar ujar kayak itu tah kayaknya inya asa hebat benar parasa kayak itu tadi tak. Coba kan kita kada usah nang tinggi-tinggi contoh teladan kita Rasulullah ya kalau lah ayo Rasulullah betamata kadakah sembahyang Rasulullah puasa kadakah sahabat Nabi pulang contohnya tah sampai kena pulang nang ulama-ulama nang wali-wali Allah Ta'ala tah nang muktabarnya tah ya kayak nang pertama membawa Islam ke Indonesia Wali Songo misalnya tah atau tadi nang ke Kalimantan Selatan ini Datuk Alam Payan gitu nah ini bahano inya mengaran kitab berincong tuh di tanganku aja ulun ini satang aja sudah mengaji itu lawan bubuhan juriat Datuk juga nih bubuhan kula-kula juga kada ada nang tak kisah beisian kitab berincong maka taka anu inya bakula kada apa kada jakanya bujur ijir kakawanan ulun juga bang jakanya bujur ada aja sudah kada hulu kanu kita Datuk menjurung kadinya ke situ pang ya kayak itu aja pang nyambet dah cuma inya kayak itu pang tadi itulah man yudlil fala hadiyalah orang nang disesatakan Allah memang kata kawa dia apa jadi ulun kata kawa mau urusi orang di situ kata kawa misal menyerang bangaling-alih dan ulun kata katuju juga bahkan ulun disarang orang yang kada hendak melawan juga cuma ini sakadar nasihat bener aja hati-hati kalau tina ada nang umpat-umpat dilihat kayak itu telah dilihat dahulu ahlinya katakah caranya tadi misalnya pelajari sejarah hidupnya ulun seorang sudah mengisahkan sejarah hidup ulun kayak ini tanding-tanding amunnya asa mantap di situ silahkan kada salah lagi tak karena kayaknya masing-masing kita bertanggung jawab terhadap diri kita masing-masing ada tugas ulun ini menyampaikan apa nang perlu disampaikan wa ma alaika illal balagh tugas adalah menyampaikan nang bujur masalah kena orang percaya orang kada dapat hidayah atau kada itu lain urusan ulun cuma tugas jadi makanya ini perlu ditambahi hari ini sekali lagi pengajian masalah ada niat tablik mungkin tadi karena ini nang kurang kada tah nang dijaga jangan sampai kena belajar tauhid ini kepada orang nang kada ahlinya sasat kena diantaranya malah ilmu syariat ini dipahawai namanya kita bapandir hukum kena nanginya menyambati orang sambahyang tadi itu tak sambah Ka'bah itu kafir jadinya karena Tuhan tuh anaknya di awak Muhammad itu anaknya di awaknya kayak itu pandirnya dah bila inya kata kayak itu belum makrifat lagi jadinya nang kayak itu tuh amunnya menurut hukum syariat murtad ngaranya kadang nang alang-alang lagi murtad bilanya keyakinan kayak itu amun hendak penjelasannya kayak apa garang memakai nang di apa ngarannya tadi nang di durun napis insyaallah ulun tahu kedudukannya pahami di sini salahnya memaham cuma amun ulun bicarakan panjang lebar ya Allah kada waktunya ini tengah 12 sudah cuma dasar-dasarnya aja tah insyaallah amunnya memang rasa ada nang kada paham dah jangankan nang pian tuh lawan guru pian tuh ulun siap aja asal kita bukan bakal hai kada ulun tuh kada nang sakadar omong kosong bener aja tah amunnya memang ada nang ahlinya silahkan bawa kitabnya bawa bukunya di mana nang balayin penjelasan ulun nah lawan nang ada tulisannya kayak ulun menjelaskan bahasa
Dan karena alhamdulillah ulun masalah ilmu tadi sudah dibukakan oleh Allah, diberi Allah berkat guru. Termasuk ilmu syariat atau ilmu hakikat, ilmunya aja bang lalu telah kan pada orang tuh alim ilmu hakikat nah bisa membaca kitab nang kayak ulun tadi itu belum lagi disebut ahli hakikat. Karena nang ahli hakikat itu mesti dapat zauq ngarannya dibuka akan Allah hijab. Nah Nabi ini bisa menyambat aja ngaran zauq tuh nang kayak apa? Nang kayak gula tuh bang dia punya diandak diilat manis itu contoh bener aja di dalam ma'rifat tuh nang kayak apa nang ngaran zauq dah. Nang ngaran dihilangkan Allah Taala diambil rasa punya wujud, rasa punya sifat tuh nang kayak apa? Garang kisahnya napa prosesnya ke situ tuh ulun insyaallah ilmunya tahu. Sebelum orang sampai fana di afal tuh berapa macam dulu nang tahapan nang dialaminya tuh ulun kalau mengisahkan. Ketika orang langsung berpandar di afal tuh kenapa sebelum itu bilainya kata kau menjawab itu berarti kan tahu kisah. Mendengar orang berpandir bener aja ujar tuh imbahnya kaina tanggal 9 Zulhijjah tulak di Arafah. Beukup ngarannya di situ mendengar kisah tadi saurang mah nyaturkeun belum. Sangkan haji juga kayak itu tuh kebanyakan manusia urusan ilmu ma'rifatnya inya dikiranya bilanya bisa membaca tadi tah kan menjelaskan pulang iya aku iya Tuhan saipung aja nang ada iya Muhammad iya aku mode asa iya sudah ma'rifat mereka itu kadosa basa sambayangan lagi kadosa wa basa cangkan itu nang ngaran ma'rifat jauh benar jadi Rasulullah itu semakin sempurna ma'rifatnya ia nang bangkak batis sembahyang. Nang kakak itu gawian orang wali-wali Allah Ta'ala tuh kadada nang menghilangkan syariat tuh kadada anam kayak apa penjelasannya di mana maka sampai luputnya nang ini pahamannya dah insyaallah ulun kawa menjelaskan tapi ulun sendiri kata mengaku ahli ma'rifat karena nangaran ma'rifat tadi apabila orang sudah menjalani tarekat Allah kayaknya nang memberi ada ulun ini model kayak sakadar paham manasik sakadar paham manasik bukan sakadar tatangguhan beraja ini aja ulun bahari sebelum ulun haji karena iba ilmu tadi ulun kawa membacakan manasik cuma sakadar sama-sama membaca bener aja aku seorang belum haji juga lah ada orang nang kayak Syekh Saman tadi atau kayak guru tadi dah itu dasar sidin sudah menjalani berataan sudah bahaji bujur-bujur hanyar bagi sah nah ini nang kawa diikuti ada nang ini mengerti jakada lagi membaca tak paling-paling barisnya lagi nah, lalu parasa pinapa ianya kayak haji nang sudah berapa kali kah dan padahal mengertikin kada ditakunin apa bedanya rukun haji lawan wajib haji ya aku kurang lebih aja jaka kayak itu jawabannya dah berapa jumlahnya larangan waktu orang bahiram ya pokoknya kayak itu aja tuh ada jelas jual aja dah. Nah kakak itu bunyi ahli ma'rifat dia membaca akan kitab ketujuh benar juga tak di buncu-buncu situ dah hati-hati sasat kayak itu aja kada tahu jualan cuma kayak itu bang tadi ukurnya kayaknya dilihat dahulu bilainya pian ragu-ragu kenapa tadi lebih baik kembali bemandak aja dahulu jalanin kayak ini aja guru membimbing kayak ini jadi insya Allah ulun lawan kawan ulunnya membaca paling-paling ihya paling tinggi hikam itu ginang di pinggirnya aja dibacakan nang di tengah ulun kada mau membacakan kenapa nah karena guru kayak itu jadi ulun kada sempat belajar itu walaupun namun hendak membaca ulun nang jangankan nang di tengahnya tuh nang tinggi pada nang di tengahnya tuh seperti nang ngarannya Iqazul Himam itu biasa aja bacaan ulun sehari-hari cara hikam nang paling kenal tah Iqazul Himam ulun biasa aja bacaan ulun nang kaita jadi paling di dalam pengajian tuh ulun ambilakan jamu dijumputakan 1 biji 2 biji dimasukkan di dalam penjelasan nang kita belajaran sifat 20 nah nang mana nang anggap penting nah kalau mau membacakan kitab ini walau insyaallah ulun bisa hendak membacaan itu bisa benar nah cuma ini cara adab orang kayak itu tah adab orang kayak itu ilmu nang bujur itu adalah kita semakin tawadu bukan makin harap pada orang dan rendah kita makin bertambah ilmu makin tahu aku nih banyak benar lagi ilmunya aja kurang lagi dan akhirnya amalnya jauh benar ilmu itu kayak benih semakin besi makin tunduk ada nang ini nang cakah benar ya nah nyembetakan orang kafir lagi menyebetakan orang seorang aja nang masuk surga
Ilmu napa ini datang di mana ilmunya nih? Inya kada tahu membedakan antara geritik nang ada di hatinya, nang menimbulkan pikiran di dalam otaknya, itu datang dari nafsu lawan syaitan. Kada kawa membedakan nang ini dari malaikat atau dari Allah, ini ilmunya kada ada. Jangannya orang mengaji, misalnya nang kayak Minhajul Abidin, tahu tak geritik itu sekalinya nang timbul di pikiran kita ini, nak preparasi kita bujur belum tentu bujur, itu harus dites kembali. Ada nang dari Allah itu bujur, ada nang dari malaikat itu bujur, ada nang datang dari syaitan, ada datang dari nafsu, itu salah. Kan cuma ada tanda-tandanya, cuma kada alim, kada tahu. Kan makanya kita kada tahu, baik mencari guru nang tahu, umpati aja ujar guru. Yang ujar guru nang bujur tadi umpati ha, walau kita kada ahli, bila sudah ujar sidin berarti bujur. Nang ragu-ragu mana dasarnya, ada tuh hitam putihnya. Nah ini bacaannya, kayak ini pahamannya. Kan kira-kira ini tuntung sudah nalah, asa habis saja sudah tenang hendak disampaikan masalah wadahnya. Insyaallah kayaknya ada umur kita kakudrat pulang minggu kayaknya. Yang sakadar itu tadi tambahan tuh. Jadi bukan berarti arti wahdaniyah itu kada ada lagi nang lain pada Allah Ta'ala, kada kayak itu tah. Tetap aja makhluk kada boleh jadi Tuhan. Tuhan tetap Tuhan, kada boleh jadi makhluk. Itu haqaiq, ngarannya hakikat. Al-abdu abdun wa intaraqqa. Itu kaidah sudah dah sepakat wali-wali Allah berataan. Hamba itu tetap hamba walaupun satu saatnya tarakki, naik seperti Rasulullah sampai ke mustawa. Tapi tetap ngaran sidin hamba. Walaupun hilang berataan, walau alam semesta hancur di dalam kebesaran sidin. Berataan bahkan ada makam fana, ngarnya ada fanaul fana, ada baka ngarnya makamnya dah. Bahkan ada nang di atas daripada itu, ada talwin ngarnya, ada tamkin, macam-macam tak makam-makam nang di atas itu tah. Nang bubuhan itu kada sampai lagi ilmunya ke situ kada tahu. Nang ulun bicarakan dah. Tetap nangaran hamba kada pernah berubah jadi Tuhan. Tuhan itu pulang nangaran Allah ar-Rabbu Rabbun wa intanazzal. Kadang-kadang Allah itu ada tanazzul, walaupun ulun kada perlu mengisahkan. Karena nang kakak ini bisa jadi ikhtirat pulang oleh ulama zahir tah. Tetap Tuhan, nang kayak apakah tanazzulnya? Walaupun Tuhan kepada garing, nang kayak itu contohnya sabuting tah. Tanazzul ngarannya tah, ku garing gitu, nikam napa makal melangi. Nah, ada tah kayak itu tah. Itu tanazzul ngarannya tuh makamnya tah. Tetap Tuhan. Tetap laisa kamitslihi syai'un, kayak itu. Kayak itu hamba-hamba Tuhan kada pernah bercampur. Kada boleh dipadahkan. Arti wujud nang hakiki satu itu bujur aja sudah tuh, ada kita tuh mungkin ngarannya. Ada wujud itu wajib ya Allah, ada makhluk itu ngarannya mungkin. Jangan pernah dihilangkan sih mungkin. Cuma jangan diulah jadi wujud, jangan diulah jadi ada mahdhum juga. Itu bilanya orang sampurna ilmu ma'rifatnya kayak itu tah. Kada ada lagi nang bertentangan syariat, bahkan kalihatan toh syariat tuh makin kuat. Nang ianya dunianya kada peduli lagi Allah itu nang dituju lawan nanti. Ada ini amannya masih beribadat, apalagi karena Allah masih tersalah lagi aja. Enggak apa? Karena Tuhan kada kau dikarenakan dengan satu karena. Nah, nya kada paham tuh di mana kata-kata itu tah. Nang arti tiada dikarenakan dengan suatu karena tuh inya mah ambil kata-kata itu dari sifat 20, cuma salah memasang. Nang layu allalu bi illatin, cuma nya kada paham tuh bila sudah ulun berpandul bahasa Arab tuh ini asalnya ambilan ikam kata-kata ikam tah. Ada nang orang di lillahi ta'ala tuh bujur aja. Nang la maksuda ilallah tuh bujur aja, sebelum sampai kepada la mawjuda ilallah tah bujur aja itu seorang benar ya kada paham. Wallahu alam. Kelawasana. Supaya tuntas benar aja ulun tah. Tuntas. Cuma insyaallah hanya masih ada paham dah. Kawah aja takon dah. Cuma secara umum tadi bila ini ragu-ragu sadang aja sudah, amtihan aja sudah. Ragu-ragu, asa mantap benar pasar aja. Cuma nang itulah nang menurut ulun tuh ulun nang ianya takutan karena di akhirat modelnya adalah ditakuni napa bakal dipadahakan jadi orang kada tahu. Namun nang sudah disampaikan ini kada salah lagi masing-masing kadang-kadang ada urusan ulun ya kakaknya di persidangan di hari kiamat tah. Ya Allah ulun tuh dapat tugas nih dakwah. Dan ini tugasnya nih resmi. Artinya dapat restu, dapat izin daripada guru ulun. Dan memang ini amanahnya tugas sambung bersambung mulai pada Tuhan yang lelah kayak itu tah. Dan takana wayah ini ulun nang menyendangnya ya. Dan apa-apa nang perlu ulun sampaikan sudah ulun sampaikan. Dan ulun nang ulun sampaikan ini yakin
tidak ada keraguan dengan kebenarannya. Artinya kadang kalau ya kayaknya hitam putihnya insyaallah ada seluruh nang ulun pandir. Ulun kada hendak bahapal bapandir itu. Pertanggungjawabannya besar di sisi Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah.